Sembahlah Ia, ola kita menggo, sipembarkenlah kinimbisanNa, sinalsal terang e me pakenNa, megang soraNa bagi langgur kepe, kalinsungsung pe iben kasina. Seh kal ulina penjayamenndu, terang ras gelap e nuduhkenca, udan ras lenggo kerina kam datkenca, kuasa kekelengen. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Dibata, si jadi usihen orat geluh man banta. Biak Dibatanta e la erngadi-ngadi ngukurken dingen erbahan si mehuli nandangi doni enda. ItepaNa kita sentudu ras tempasNa, dingen iaturken doni enda i bas kiniulin, seh maka sikap kal jadi inganta ras-ras ndalani kegeluhen. Biak Dibata e me jadi biakta guna njagai, ngukurken ras maba kiniulin nandangi doni enda. Arah kebaktinta enda, ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna orat geluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana, ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 110, ayat si pemena bage pe ras si peempatken. Mari ku Yesus dahi pedas, begi pedahna bahan bujur. Mari ku Yesus dahi terus, Ia me penebus. Senang riah ukurta kepe, adi masap kerina dosa e. Mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Mari ku Yesus si perkuah, isampatina lah kam pulah, ipulahina tekinta e, maka terkelingen. Senang riah ukurta kepe, adi masap kerina dosa e. Mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Kebaktin Minggu Budaya si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu orat nggeluh, i bas gelar Jesus Kristus si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren guna bangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kerina si la mehuli enda reh i bas manusia nari, janah e me erbahanca ia keliamen. Markus bindu 7 ayat 23 si jadi bahan invokasiota. Mari sipuji Tuhan, Kitab Ende GBKP nomor 399, ayat 1 ras ayat si peduaken. Mari surak puji Tuhan, endeken Ia. O surga doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak riah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan ras lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata. Ersurak dage kita kerina. Ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak riah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan ras lalap. Dibatanta nuduhken uga orat nggeluh si mehuli man manusia, si teridah arah rencana ras perbahanenNa. Tuhan enggo nepa doni enda alu mehuli seh kal ulina. IpesikapNa doni si rontang jadi mehuli, iaturkenNa pe perdalinen wari, suari ras berngi. ItepaNa si nuan, rubia ras pe manusia. Ibahan Dibata doni enda metunggung kal jadi inganta nggeluh alu mehuli. Lebih asa si e, itepa Dibata kita tudu ras tempasNa, dingen idiloNa pe kita jadi temanNa pekena-kena doni enda. La ipelepas Dibata manusia nggeluh sisada-sisada. IjujurkenNa man manusia teman nggeluh dingen kade-kade, gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi, gelah lit ingan manusia nampati ras pe si nampati. Andiko seh kal ulina perukuren Dibata. E maka pujilah Tuhan, pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mehuli. Pujilah Tuhan erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurndu, maka kidekah kam nggeluh, la kam lupa perbahanen Dibata man bandu. Turikenlah dingen ajarkenlah e man anak-anakndu ras man kempu-kempundu, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, nandangi perukuren ras perbahanenNdu, si erbahan nggeluh kami mehuli, sebab e me jadi usihen orat nggeluh man kami. Sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden GBKP nomor 194, ayat si pemena kari siendeken. O turang ras senina, enggo ituduhken Dibata orat nggeluh si mehuli man banta, alu nepa kita mulia dingen mehaga. Adi sisiksiki pusuh ukurta, enggo nge ndia perukuren Dibata e si ngkuasai perukurenta? Paksa teneng sibenaken. I bas paksa teneng enda, o turang ras senina, adi Dibatanta la erngadi-ngadi ngukurken si mehuli nandangi kegeluhenta, kuga nge ndia ketutusenta jaga dirita, gelah kita tetap ngukurken si mehuli man temanta manusia? Paksa teneng enggo dung. Mari tole siakuken salah lepakta man Dibata i bas ende-endenta Kitab Ende-enden GBKP nomor 377 ayat si pemena kari siendeken. Kuakuken me dosangku i lebe Tuhan. Megati aku lalap bas kegeluhenku. Keleng ateNdu, pengarapenku. Alu mehamat perpulungen, mari radu ras kita tedis kerina. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap, la pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna. Dingen jera i bas dosa ras kesalahenndu nari, nina Dibata i bas Masmur bindu 103 ayat 8 seh ku ayat 13, "Bali ras ganjana langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemiNa, alu ras kita rende Kitab Ende-enden GBKP nomor 203 ayat si pemena kari siendeken. Alu mehamat kundul kam kerina. Kuan-kuanen bindu 22, ayat 22 seh ku ayat 29. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena i bas wari Minggu enda. Kuan-kuanen bindu 22, ayat 22 seh ku ayat 29. Padan si ndekah, Kuan-kuanen bindu 22 ayat 22 seh ku ayat 29. Pegancih-gancih kita ngogeken Kata Dibata enda, kami kari benakenca ayat 22, kam kerina kari ayat 23, bage kari seterusna seh kita ku ayat si pe-29-ken. Kuan-kuanen bindu 22 ayat 22 seh ku ayat 29, bagenda Kata Dibata. Ola rugiken kalak musil erkiteken kam ngasup ngkuasai ia. Dingen i bas sidang pengadilen, ola rugiken kalak si la meherga. Tuhan kap si mbela perkarana, janah ngancam kesah kalak si ngancam ia. Ola pertemani kalak si pedas naik darehna. Iusihndu denggo ia, jenari lanai kam ngasup meneken kebiasan si bage rupana. Ola erpadan nggalari utang kalak si deban. Kune la kam ngasup nggalarisa, ingan medemndu pe ilelangna. Ola kal cuba-cubaken miser baleng si enggo itetapken nini-ninindu. Pernah kin idahndu kalak pantas ndahiken dahinna? I bas istana raja-raja kap ia isuruh erdahin, labo i bas rumah kalak biasa. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, ermengkah kal ate kami, Tuhan, ngaloken kiniulinNdu, perkuah ate Tuhan si la erngadi-ngadi, seh i bas wariNdu si badia enda, banci ka kami ngenanami kiniulinNdu. Janah Tuhan, la ate kami la ersembah man baNdu. La ate kami ngelupaken Kam i bas erbage-bage situasi si nialaken kami. Tapi erkite-kiteken perkuah ateNdu, Tuhan, metedeh kal ate kami, tetap muji gelarNdu si badia. I bas situasi, i bas suasana si ugapa pe, erkiteken kiniteken si ibereken Kam, keselamaten si enggo ibereken Kam man kami, mabai kami tetap nggeluh, ngerembakken diri ras Kam Dibata Bapa kami. E maka Tuhan, i bas kebaktin kami, i bas wariNdu si badia enda, tole kami ertedeh ate ndengkehken kataNdu. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Senina-senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas minggu enda, Kata Dibata si isehken man banta ibuat i bas Berita Si Meriah si itulisken Lukas, e me Lukas 12, Lukas 12 ayat 13 seh ayat 21. Lukas 12 ayat 13 seh ayat 21. Nina katana bagenda, Perumpaman kerna kalak bayak si lenge. Sekalak i bas jelma si nterem e ngerana nina, "O Guru, katakenlah man seninangku, maka erbagi kami kerna erta-erta si itadingken bapa kami." Ngaloi Jesus man bana, "O senina, ise kin ngangkat aku guna ngerunggui kam duana? Labo dahinku mbagiken erta-ertandu." Tole nina Jesus man bana kerina, "Jaga dingen metengetlah maka ola kam merangap nandangi kai pe, sebab kegeluhen manusia si tuhu-tuhu labo erpalasken erta-erta si lit i bas ia." Aminna uga gia ia bayakna, e maka ituriken Jesus man jelma si nterem e perumpaman enda. Lit me sekalak bayak, melala kal ulih jumana. E maka rukur ia nina, "Lanai siat lumbung ingan ulih jumangku e kerina. Kuga nge ndia kubahan?" Nina ka i bas ukurna, "Bagenda kubahan, kuruntuhken lumbungku enda, jenari kupajekken si tergalangen. I je me pagi kutamaken ulih jumangku ras kerina erta-ertangku. Kenca bage ningku i bas ukurku, 'Malem atendu, o tendingku, sebab melala enggo ergun-gun erta-ertandu. Cukup guna piga-piga tahun. Pesenangkenlah man bandu, man dingen minemlah.' Tapi nina Dibata man bana, 'O bodoh, i bas berngi enda kam arus mate. Man ise nge kerina erta-erta si enggo ipepulungndu e?'" Tole nina Jesus, "Bagenda me jadina nandangi kalak si pepulung kinibayaken man dirina jine, tapi la bayak i bas adep-adepen Dibata." Si barenda me sehna, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, perpulungen GBKP, i japa pe kam ringan, mejuah-juah man bandu kerina. Shalom, salam sehat. I bas kami nari si paksana genduari maba kebaktin enda i tengah-tengah runggun GBKP Kuta Mbelin. I japa pe kam anak Kuta Mbelin, mejuah-juah man bandu, la pe kam anak Kuta Mbelin, mejuah-juah nina perpulungen Kuta Mbelin. Adi la tehndu ja kin Kuta Mbelin e, mungkin piga-piga lit gelar Kuta Mbelin, enda Kuta Mbelin, Kecamatan Lau Baleng. Klasis GBKP Tiga Binanga. Dalanna ku kuta enda e me kap antara Kuta Bangun ras Lau Lisang, masuk ku kanan, labo bandohna, perdalanen lebih kurang 2 jam ku bas, erkiteken dalanna lenga sikap kal. Enda pe tentuna pengarapenta gelah pemerentah, khususna pemerentah Kabupaten Karo, erkiteken lit piga-piga kuta jenda ya. Lit Pola Tebu, lit Kuta Kendit, lit Batu Mamak, lit Kuta kai deba, Pengkih, ya. Ras potensina jenda cukup luar biasa. Iklimna cukup segar. Kami sada berngi jenda ntabeh kal pertunduh, ntabeh ka perpan. Labo erkiteken sikap gulenna, Sikap kang, sikap nge gulenna. Tapi erkiteken cuacana cukup bagus ya, potensi alam si luar biasa. Kekelengen Tuhan i bas Yesus Kristus. Minggu enda rikutken kalender GBKP, maka kita bengket ku bas minggu kerna budaya si pemena. Jadi enda lit 2 minggu berturut-turut, enda minggu budaya si pertama, si pemena, minggu si reh, minggu budaya si berikutna. Minggu budaya si pertama enda ningetken man banta kekelengen Tuhan, maka budaya kai pe i doni enda, arah tentuna kita sebagai kalak Kristen, budaya si pentingna kal lebe, e me kap nandangi dirinta sendiri. Budaya kai si lit bas dirinta? Budaya si uga si lit bas dirinta? E maka Yesus sendah arah teks khotbahta enda tuhu-tuhu ngingetken man banta sebagai kalak si erkiniteken man baNa, sebagai kalak Kristen, lit budaya khusus si harus teridah i bas kegeluhen pengikut-pengikutNa. Kari e siori kerna si e. Sieteh ras-ras kekelengen Tuhan. Budaya e me kap gaya hidup yang berkembang dalam masyarakat dan diwariskan secara turun-menurun dari generasi ke generasi berikutna. Kita kalak Karo pe, budayanta luar biasa terkait dengan relasi hubungen i tengah-tengah jabu, termasuk pe uga kita ncidahken orat nggeluh selaku manusia si beradab. E maka budaya e konotasina positif. Budaya pengertinna selalu semua yang baik si mehuli. Baik melalui pengajaran, baik melalui pengalaman, e dungna menjadi kebiasaan. Kebiasaan hidup. E maka i tengah-tengah jabunta pe mungkin berbeda budaya i bas jabunta ras budaya temanta, la banci peseri. Budaya kekristenan i tengah-tengah jabu, seh asa genduari lit keluarga, adi lenga kin ertoto ras-ras i bas jabuna, lenga akapna erkedungen. E budaya. Akhirna terbiasa ia. Menjadi satu kebiasaan yang terus-menerus dilakukan. Bage pe budaya kehamaten. Mehamat kita man kalimbubu, metami man anak beru, e budaya. Ras lit piga-piga justru jadi adat, jadi peradaten ia. Jadi tata cara kehidupan si la banci lang harus ilakoken. Erjabu misalna harus mulai lebe dengan si tandan. E maka mula masuk ka ku ngembah belo selambar, nganting manuk, e maka enggo ka masuk pasu-pasu ras kerja adat. Kerja adat e pe lit ka telu, si mbelin, si ntengah, si kitik, e adat. Kiniulin kerina enda. Budaya si salamen pe kita, kalak Indonesia me jadi budayanta salamen. Berbeda ras kalak Korea salamen. Kita salamen me bagenda, ence tama ka tanta bagenda, enggo ndekah kita la salamen ban Covid enda. Tapi kuakap e labo lupa cara salamen orang Indonesia. Adi kalak Arab, ntah kalak Barat misalna, adi kalak Arab sesama laki-laki atau sama perempuan, ya, cium pipi kanan, cium pipi kiri misalna. Kalak Barat, ise pe adi teman dekatna jumpa ia, iemana. Ya, adi teman dekatna. E budaya, tanda kedekatan. Kalak Korea tungkuk ka ia. Kerina e mehuli, tanda kehamaten. Jadi budaya adalah sesuatu yang positif. Yang berulang-ulang dilakukan akhirnya menjadi kebiasaan. Budaya Kuta Mbelin enda pe berbeda ras kuta amina ndeher pola tebu. Uga kam ngalo-ngalo tamu, mungkin berbeda ka ras kuta si deban. Kuidah ramah kal kam ndai ateku. E budaya. Kekelengen Tuhan i bas Jesus Kristus, teks khotbahta sekalenda enda tuhu-tuhu ngingetken man banta sada budaya yang harus menjadi kebiasaan kalak Kristen. E me kap kai? Budaya keleng ate. Budaya kekelengen. Budaya mperdiateken sada ras debanna. Adi soal kekelengen, kalak Karo pe ope lenga ngaloken Berita Si Meriah, orang-orang tuanta nai. Lit budaya kekelengen i bas kalak Karo. E maka perlu itransformasi, ntah pe ipelimbarui, rikutken kiniteken kekristenan, uga kekelengen kalak Karo. E maka i bas kalak Karo lit gotong royong, lit ngeripe, lit istilah serayan, neraya, nampati sada ras si debanna. Lit istilah aron. E tanda-tanda kekelengen kap kerina enda. Kekelengen Tuhan, Yesus i bas perdalanen Ia meritaken Berita Si Meriah, i bas Ia nehken berita keselamaten, nterem lalap si ngikutisa. E maka i bas tiap-tiap ingan pengajarenna selalu berbeda, ras pengajarenna tentu mabai kalak, mabai si megi-megi, uga nggeluh ngikutken kata Tuhan, bage pe sapih-sapih manusia, e maka bas Yesus dua ngenca hukum. Uga manusia ngkelengi Tuhan Dibata, uga manusia ngkelengi temanna manusia. E lalap pengajarenna dari satu tempat ke tempat yang lain. E maka enda teks enda, Lukas 12 ayat 13 seh 21, bage pe ayat berikutna tentuna, ya. Enda sangat terkait, tersambung, la terputus ras teks khotbahta sekalenda. Adi siperdiateken teks sebelum nas khotbahta sendah, banci siidah i je uga Yesus memperingatken, iingetkenna, isingetkenna murid-murid, ntah pe ajar-ajarna, gelah waspada terhadap kemunafikan orang Farisi. Gelah metenget ajar-ajar, ola ikuti tempa-tempa enda kalak Parisi enda erkiniteken, tapi dem kal alu perbahanen-perbahanen si la teridah i je kekelengen. Munafik ninta kin, nina kin bahasa Indonesiana. Jadi kita pe seh genduari, adi kin kita ngakuken kita pengikut Kristus, harus metenget kita kerna perbahanen-perbahanen munafik. Tempa nge kita ertoto, tempa nge kita kebaktin, tempa nge kita igelari pengikut Kristus, tapi perbahanenta la sentudu sitik pe ras kai sura-sura Tuhan. Metenget kam, nina Yesus. E maka teks enda, enda pe pesan Yesus man jelma si nterem, man ajar-ajar, gelah metenget nandangi kerangapen. Ola rangap. Jadi kalak Kristen situhuna e menjadi salah sada karakter si la lit bas ia e me kap rangap. Muncul e pengajaren Yesus e erkiteken lit sekalak jelma. Lit sekalak jelma ijumpaina Yesus. Jadi jelma enda katakenna, "Sampati sitik aku," nina. "Sampati sitik aku." Sekalak i bas jelma si nterem e ngerana nina, labo lit kata sampati ya, ngerana ia nina, "O Guru, katakenlah man seninangku, maka erbagi kami kerna erta-erta si itadingken bapa kami." Merandal kal Jesus ngaloisa, "O senina," nina. Lang banci merawa kal Yesus enda. Kai urusenna aku ras erta-ertam, erta-erta bapam? Banci kap bage nina Yesus. Tapi Yesus ialoina dengan ramah. Ya. Ngaloi Jesus man bana, "O senina, ise kin ngangkat aku guna ngerunggui kam duana?" Jadi Yesus erpengakap itu bukan pekerjaannya. E labo pelayanan, e labo pelayanan. Kekelengen Tuhan bas Yesus Kristus, apakah Yesus selama enda la melayani orang per orang adi lit kalak mindo penampat man baNa? Yesus sangat peduli. E maka bahasa Indonesia, adi sampatina atena sekalak jelma, ya, maka ditulis bahasa Indonesia, maka tergeraklah hatinya. Enda Yesus la tergerak hatinya. La mekuah atena ngenen megiken ngaloken kata si mindo ndai tolong si ngerana ia, bagiken sitik erta-erta, kataken sitik man seninangku gelah banci kami erbagi. Kekelengen Tuhan i bas Yesus Kristus, adi sinen pelayanan Yesus, ya, Yesus melayani perseorangan. Bage pe Yesus melayani kelompok jelma si nterem. Yesus melayani perseorangan, si pangpangen, si pentang, si cempang, si kerasukan setan, diberu si pendarahen, kalak tabun, kalak si menderita, kalak si musil. Ilayani Yesus e. Melala kal tanda-tanda sengget ilakoken Yesus nandangi sekalak-sekalak jelma, perorangan. Jadi Yesus la anti perorangan. Isampatina adi man sampaten. Sebab kai? Mekuah ate Yesus. Jadi banci sibedaken, kalak si mindo man Yesus guna mbagiken erte, ia mau memakai kekuatan Yesus, mau memakai kepopularitasan Yesus. Dia mau memakai, menggunakan kuasa Yesus, gelah seninana nggit erbagi erta-erta bapana ndube. Mungkin ia mengalami kendala, ya, mengalami tantangan, mengalami kegagalan piga-piga kali untuk erbagi erta. Biasalah, kita gia me bage, kalak Karo enda. Adi erbagi kenca ningen, tah macam-macam je perubaten si lit. Tapi Yesus sangat memahami bahwa dia la perlu man sampaten erkiteken kai, labo lit persoalen kesusahen bas ia. Tapi justru dia akan memperoleh, dia akan mendapat harta yang lebih banyak. Sada sisi kesombongen kap e. Meganjang ukur. E maka, apakah Yesus hanya melayani orang-orang susah, perseorangan? Apakah Yesus hanya melayani orang-orang si menderita, si lit penakitna, si pentang, si cempang? Lang, Yesus juga mau mendengar dan melayani kalak si bayak, orang-orang kaya. Ise saja contohna? Matius pemungut cukai idilo Yesus. "Mari, ikut aku," nina. Jenari iikutken Matius. Adi bas paksa si e pemungut cukai, orang hebat e. Pemungut pajak. Dia orang terhormat, lit jabatenna, janah lit erta-ertana, melala erta-ertana. Itu orang kaya. Jadi Yesus tidak anti orang kaya. Ola ka kita ka menganggap bahwa Tuhan hanya mengasihi orang miskin. Miskin pe adi la tek, labo diate Tuhan bage. Ini bukan soal miskin dan kaya. Sada nari ise? Sakeus. Me si inget e, ende-enden KAKR-ta nai, kita anak sekolah minggu. Sakeus orang pendek. Kai dahinna? Pemungut cukai. Sama dengan Matius. Ia pe kalak bayak. Cuma masalahna, sanga Yesus i bas perdalanen, jelma si nterem merhat kal ia ngenenca. E maka inangkihina sada batang kayu, batang ara, gelah idahna Yesus. Kai nina Yesus, "O Sakeus, nusurken, ateku man i rumahndu." E maka kenca man ndai kai reaksi Sakeus? "Kuulihken empat kali lipat, asa kai sen kalak si musil si kukutip," nina. Jadi Yesus Ndilo Sakeus labo erkiteken ia gendek. Labo erkiteken gendekna. Tapi erkiteken Yesus ngidah, berupaya kal ia ngidah Yesus. Berupaya kal ia gelah idahna, uga kin rupa Yesus e, uga kin Yesus e. Jenari tertangkap Yesus. Kamera Yesus melihat bahwa ada seseorang yang sebenarnya, bayangken gundari ia. Bayak ka ia, enggo ka metua. Nangkihina batang kayu, me mamang ateta. Tapi em iupayakenna. Artina Yesus ngenen, Sakius kalak bayak, ia lit sura-surana njumpai Yesus. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, enda reaksi Yesus nandangi kalak si mindo gelah Yesus mbagiken erta warisen ras seninana, enda implikasina luar biasa, ya. I bas kai iandingken, iumpamaken Yesus. E maka pengajaren e cukup kuat ras cukup penting ate Yesus isehkenna man ajar-ajarNa. E maka isambungna. Kai kenca enggo ia ngerana ras kalak enda ndai, tole nina Jesus man bana kerina, "Jaga dingen metengetlah, maka ola kam merangap nandangi kai pe, sebab kegeluhen manusia si tuhu-tuhu labo erpalasken erta-erta si lit i bas ia, aminna uga gia ia bayakna." Jadi e pesan Yesus. Jaga dingen metengetlah maka ola kam merangap nandangi kai pe. Jenari kenca si e, tegas Yesus ngatakenca si e, ibahanna sada perumpamaan. Ibahanna sada anding-andingen. E maka ituriken Jesus man jelma si nterem e perumpamaan enda. Perumpamaan enda, judul perikop enda perumpamaan kerna kalak bayak si lenge. Bahasa Indonesiana perumpamaan orang kaya yang bodoh. Adi kuoge piga-piga referensi termasuk Alkitab bahasa Inggris, kata bodoh ningen e, bahasa Inggrisna fool. Fool e ertina bodoh, goblok, tolol. La terjeng bodoh ngenca ya, tapi tolol, goblok. E maka arti kedua, gila, mahadau. Adi terjemahken ku cakap Karo. Orang kaya, kalak bayak si mahadau. La waras bagem kira-kira. Kalak bayak si lenge, nina je, lenge kuakap lebih halus dari kata pongor. Jenda lit istilah pongor. Kalak bayak si pongor. Jadi bayak pongor. Gelah olalah musil pongor, enggo pe musil, pongor ka, la banci tampilken ku japa pe. Kai kepongorenna? Apa kegoblokannya? Apa ketololannya? Yesus iturikenna, Yesus luar biasa. Artina ia pe Tuhan me kina. Luar biasa kal ia mereken sebuah perumpamaan, gelah jelma si nterem si megi-megi e banci ia ndalanken sada karakter, sada budaya, sikap hidup, perilaku, gelah ola dirina ngenca iperdiatekenna. E maka menurut Yesus, bayak pe kam, bayak pe kita, adi la lit sitik pe kepedulianta nandangi si deban, e pongor, e lenge. E maka Yesus, piga 12 kali kucatat je. 12 kali arah perumpamaan si isehken Yesus, kata ku. Ya, kuogeken sekali nari. E maka rukur ia nina, "Lanai siat lumbung ingan ulih jumangku. Kuga nge ndia kubahan?" Nina ka i bas ukurna, "Bagenda kubahan. Kuruntuhken lumbungku enda, jenari kupajekken tergalangen. I je me pagi kutamaken ulih jumangku. ras kerina erta-ertangku. Kenca bage ningku, i bas ukurku, malem atendu, o tendingku." 12 kali. Artina kai, senina ras turang? I bas kebayakenna ia hanya rukur untuk dirina jine. Em si maksud Yesus. Kalak bayak, kalak si melala ertana, tapi adi ia terjeng ngukuri dirina jine, e labo budaya si mehuli. E maka kekelengen Tuhan i bas Yesus Kristus. Banci ikataken, ia la pernah ngasup kalak bayak si lenge enda, ia la pernah ngasup guna ngidah terdauhen asangken dirina jine. La ngasup ia ngidah. Dia tidak mampu melihat lebih jauh dari dirinya. E maka kalak si bage seh kal degilna. Seh kal degilna, man nandena pe la atena berena. Dirina ngenca, man anakna pe lang. Man orang sekelewetna pe lang. Apai denga man kalak si deban. Apai denga man anak-anak si nabung, bencana genduari. E labo e. Apai denga mereken persembahen ningen e, e labo e. Man Tuhan pe lang, la atena berena. Mon-mon man dirina pe degil ia. Cina si dua-dua e lalap panganina, cina si dua-dua e. Padahal rimona ton-tonan tiap wari ku darat. Man bana pe degil. Kalak bayak ntah pe ise pe e, ya, si erpengakap maka dirina kadena pe lit, tapi adi la ia ngasup, ndarat, ngenen, ngidah kalak si deban, em si ikataken lenge. Dia tidak mampu melihat lebih jauh dari dirinya. E maka berikutna, maka ikataken Yesus, "O bodoh, i bas berngi enda kam arus mate. Man ise nge kerina erta-erta si enggo ipepulungndu e?" Kuta Mbelin enda, enggo pernah lit kalak mate? Enggo. Kai dage babana? Kota. Aturna me baba ka ya 1 tona rimo. Ya. Man luahna ntah man kadena lah. Hartopna ka. Kekelengen Tuhan siidah kerina. Ugapa pe bayakna jelma enda i doni enda. Satu saat mutus kesahna. Ertina kekelengen Tuhan, kalak si bayak, si lenge enda tidak pernah melihat lebih jauh dari dunia ini. Ia la pernah ngidah kegeluhenna terdauhen asangken doni enda ngenca, akapna bas doni enda ngenca. Meriah pe meriah bas doni enda. Tapi Yesus katakenna, enda peringatan keras. "O bodoh, i bas berngi enda kam arus mate." Bahwa ada dunia lain. Lit doni si deban. Adi kita kalak Kristen ngatakenca, ya ada tempat yang lain. Adi la surga, neraka. Adi la kematen, adi la hukuman, surga, kegeluhen si rasa lalap. E maka kekelengen Tuhan, teks enda tuhu-tuhu ndilo kita. Gelah kita metenget, gelah ola kita rangap. Jadi enda isehken Lukas bagi katangku ndai, adi terjeng ayat 21, enda ihususken man kalak si bayak tapi lenge. Kata si isehken Yesus enda, i bas perikop enda, itujuken man kalak si lit erta-ertana. Si lit erta-ertana. Pendilo Tuhan, ola ngukurken dirindu ngenca. Tapi adi perikop si deban, teklah man Dibata, e pesan-pesan Yesus man ajar-ajar, man kalak si la lit erta-ertana. Nina, "Ola mbiar, jangan khawatir. Nenlah perik. Lihatlah bunga bakung. Salomo la nenun," nina. Ertina Dibata, sada sisi Ia akan memberikan hukuman man kalak bayak, tapi la ikelolana erta-ertana guna kekelengen, guna ngkelengi. Si peduaken, Dibata mereken pengarapen man kalak si la lit erta-ertana, tetap erkiniteken ras erdahin. Dibata ncukupisa. Tema minggu enda e mekap bayak i adep-adepen Dibata. Kekelengen Tuhan i bas Yesus Kristus. Pesan enda intina adalah ningetken kita gelah ola merangap. Adi Mahatma Gandhi katakenna, "Bumi ini tidak akan pernah cukup oleh karena keserakahan." Doni enda la pernah bias-bias erkiteken keserakahan, kerangapen. E maka fenomena si terjadi doni enda bencana dari wari ke wari. Bencana alam erkite-kiteken keramakan, ketamakan. Ya, erkiteken kerakusan, kerangapen. Kam pe hati-hati jenda. Ola kari belang kurang belang lalap jumandu e, japa pe rambahi. Kam kari kena. Labo kalak si deban. Kita enda budaya cukup, em si ajarken Yesus. Kataken bujur man Dibata uga litna. Janah ola kita kisat-kisat, adi rejeki lalap nge kari ibereken Tuhan. Kekelengen Tuhan i bas doni enda, mari siperdiateken i sekelewetta, bahwa dunia ini cenderung fenomena yang terjadi, peningkatan kerakusan. Ermeningkatna, erbuena kalak si rakus, erbuena kalak si merangap i doni enda. Mari sidah, enggo pe lit bas ia. La segan ia, la mela akapna mindo-mindo. Enggo pe lit bas ia. Janah e labo budaya e, e perilaku yang tidak benar e, perilaku yang tidak benar. Enggo kin bage biakna, e labo orat nggeluh. Adi budaya ntah adat enda ikataken kalak Karo sebagai orat nggeluh, adi lit bas kita kalak si labo kekurangen, tapi enggo jadi kebiasaan buruk man bana, kai pe pindoina. Enggo pe lit cinana rumah, ya, la malem atena adi la mindo. E maka budaya malu perlu, mela. Aku rebih kunen mentas aku Berastagi, lebe-lebe BPR-ta, Tugu Kol. Je lit telu kalak tedis, dua kalak suami istri kuakap ah ndai, enggo metua, enggo lanjut usia, lebe-lebena lit gereta sampah, berarti ia pekerja tukang ngutip sampah. Ras i tengahna cinder pegawai BPR, jemak buku, dugaanku rebih kuakap ya, mungkin dia mau tahu berapa utangnya atau berapa tabungannya. Ntah lit si deban man ranankenna. Tapi bas pikiranku, itulah pergumulan mereka. Masih banyak orang-orang yang sebenarnya jadi tempat untuk diberi. E maka kita si lit enda la padah si lombai kal mindo-mindo enda. Masih ada melala denga kalak si jadi ingan guna kita mereken gelah ia tersampati. Aku pe usur mindo-mindo, tapi labo gunangku. Tah ku ja deba kupindoi, ku Jerman, ku ja deba, erkiteken kai. Lit sada situasi si man sampaten. Budaya malu, melalah kita mindo-mindo. E maka banci ka siidah, enggo pe erjabaten, enggo pe erbuena ertana erkiteken jabaten e, korupsi denga ka. E maka ngeri kal doni enda. La erkedungen korupsi. Korupsi ntah mulai dari kelas kecil sampai kelas tinggi. E maka nina pelawak Cak Lontong, Adi korupsi kita, belum tentu dikatakan koruptor. Sebab kai? Koruptor, e me kap kalak si korupsi terdat. Adi la terdat, e lenga bo ikataken koruptor nina ka. Dibata pagi ndatsa, ndatkenca. Kekelengen Tuhan, em sidah kita. E maka biak ntah pe budaya kekristenan, dia hidup mensyukuri apa adanya, mensyukuri berkat-berkat Tuhan, dan membagikan berkat-berkat Tuhan untuk yang lain. E maka kita gereja di GBKP enda jadi aron Dibata maba pasu-pasu man doni enda. Jadi berkat kita. E maka pernanden ka enda pernanden khususna. Lit pe bas ia mengga denga ka atena kerajangen kalak. Ntah perbapan pe lit e. Enggo pe lit bas ia mengga denga ka atena kerajangen kalak. Nggit denga ka nangkoi. E ciri-ciri merangap e. Nendu pe kerja-kerja, labo i kuta ngenca, kota pe nterem nge. Adi man-man kenca, ya, baba plastik rumah nari. Lenga pe lah man si temue si ikut kerja ndai, enggo melastiki deba. E pe merangap nge. Kam pernanden Kuta Mbelin enda. Lit perbage dina? Ulang. Puji Tuhanlah. Enggo ka tangis si mada kerja, cukup nge ndai gulen, bengkau, nakan si deban, cukup nge ndai ipesan. Pesan 500 kalak, tamu 400. Lenga setengah acara ndai pe dung. Enggo lanai ka je bengkau ndai. La padah kita nggitsa kal hal-hal si bage. Nci rubat ka kita, rubat. Ya naka, babana cayak-cayakna naka. Natal pe, gara-gara lomok-lomok pe rubat ka. La padah merangapsa kal. Hal-hal yang kecil. Kekelengen Tuhan i bas Yesus Kristus. Yesus luar biasa mereken pengajaren enda, man ajar-ajar bage pe man banta kerina. Uga kita ngataken bujur man Tuhan, i bas kai, kai kin si kurang bereken Tuhan man bandu ya? Adi kami ngidah kam luar biasa jenda ya, ya anak Kuta Mbelin, anak ja, sekitar kuta enda. Dibata mereken taneh si mehumur. Rimo, kai, macam-macam jenda. Alam yang cukup asri. Enggo tokoh-tokohi temanku, teman-teman enda kami, erkiteken ia enggo leben ku Sampuren. Memorah kate kami, e maka dung kari kebaktin enda kujah ka kami bage. Tapi man lebe, me man kari kita je. Kekelengen Tuhan. Mari si khususna ya, enda me bakal-bakal enggo ndeher waktu untuk kita milih bupati. Bupati Karo. Kam si jenda, cubakenlah beragama dengan akal sehat, ya. Ola nggit kam iganggu-ganggu kalak pikiran sehatndu. Erbage-bage cara kari lakoken calon-calon e. E maka kita erkiteken labo kebudayaan, tapi kebiasaan yang tidak baik. Lit pe kalak kari si meresa 100, 200, bahkan 500 ribu, alokenndu kang. Padahal e labo asa kai kal man bandu. Labo 10 kilo rimo kal. Tapi bage kalak, ia sempat, ia enda kesempaten e nindu ka. Aduh, e ciri-ciri kalak rangap e. Bayangkenndu adi lit kalak, enda, ya, labo ateku mendiskreditkan calon-calon tertentu, sebab kita la banci berpolitik praktis. Tapi pengajaren moral harus isehken gereja. Adi lit kalak mereken sogok pagi man bandu, ola aloken. Lit deba katakenna, "Aloken saja, la padah pilih ia," e pe dosa nge. Ola aloken. Sebab kai? Secara hukum pe e salah. Ence terpilih ka kari. Adi secara hukum pe enggo salah, uga ia mimpin secara hukum. Uga terbangun dalan ku kuta enda. Mesah segenduari enda. Kita belum menemukan, adi kam kuakap enggo 75 tahun Indonesia merdeka, kita belum menemukan sosok yang pas untuk pembangunan ke daerah enda. E maka metenget kam. Adi kalak si mere-mereken senah pe, e ciri-ciri kerangapen e. Sebab man kadena nari, keri ia 10 miliar misalna, me enggo ntabeh kal situhuna. Adi bandingken ras kita, enggo banci ia ndalani kegeluhenna. Tapi arah e imodalkenna untuk mendapatkan lebih banyak dari anggaran-anggaran negara enda. Kekelengen Tuhan, harus hati-hati kita kerna si e. E maka perkuatlah ya komunitas masyarakat kuta enda, gelah banci kita hidup beragama dengan akal sehat. Nterem genduari kalak beragama lanai sehat akal pikirenna. E maka onggal-onggal pe jadi persoalan, onggal-onggal tehndu kina. Kelepon nina. Beragama dengan akal tidak sehat. Lagu Balonku Ada Lima pe persoalken. Sebab kai meletus balon hijau nina ka. Naik-naik ke puncak gunung pe, la banci ndeken, erkiteken e lagu Kristen nina ka. Sebab kai lit pohon cemarana nina. Enggo melala kalak kai nina full pongor, lenge, bodoh. Nggit kam jadi kalak lenge? E maka kekelengen Tuhan, Yesus intina kal ngajarken man banta, melala ertanta harus lit bagian kepedulian man kalak si deban. Nampati. Sebab kai? Kita harus mampu melihat tidak hanya diri kita, tapi mampu melihat orang lain juga. Kita harus mampu melihat bukan hanya dunia ini, tapi kita ada dunia lain yang di situ kita akan ditempatkan sesuai ras uga kita ngelakoken kai si ikataken Yesus Kristus. Bayak i adep-adepen Dibata menjadi tujuan hidupta. Bayak kita i bas labo soal erta saja, tapi pusuh pe ikut bayak guna membudayakan hidup mengasihi sesama. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami. Pengajaren Yesus Kristus nandangi sekalak jelma si mindo man Yesus gelah Yesus banci ngataken man seninana guna mbagiken erta-erta bapana. Yesus tuhu-tuhu icidahkenNa diriNa selaku Tuhan, maka e labo persoalen menurut Yesus. Labo perbeben, janah lebih jauh Yesus ngidah, maka la isampati Yesus, maka la ilakoken Yesus, maka la iueken Yesus. Jelma e, e me kap merangap nandangi erta-erta. E maka Tuhan, kata enda ningetken man kami, gelah kami banci mensyukuri, ngataken bujur i bas perkuah ateNdu si erbage-bage enggo iberekenNdu man kami, janah e labo guna diri kami saja. Tapi kai si iberekenNdu man kami, lit bagin kalak si deban si arus pe isehken kami. Janah kami arus ngasup ngidah, maka kami enda labo ngenca nggeluh i tengah-tengah doni enda. Lit dunia lain si enggo iaturken Dibata man kalak si la patuh, si la ngikutken, si la erkekelengen, bage pe man kalak si setia. Bujur Tuhan, pasu-pasu Kam kataNdu enda. Pasu-pasu Kam kami ndalankenca i bas kegeluhen kami. Gelah ola kami jadi kalak si merangap, tapi kami jadi kalak si nggit muat bagin guna nampati kalak si baban geluhna perlu iperdiateken. Pasu-pasu Kam kataNdu, pasu-pasu Kam kami kerina anak-anakNdu. I bas Yesus Tuhan kami. Amin. Ras kita kerina tedis, raduken kerina kalak Kristen i doni enda, marilah ras-ras siakuken kinitekenta ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kundul kam, seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Dibata enggo nuduhken orat nggeluh si mehuli, si erbahan kegeluhen doni jadi mehuli, guna nginget dingen ngergaken kiniulin Dibatanta e. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung sisehken persembahenta ras kita rende ibabai song leader ras musik, nomor 343 ayat 1 seh ayat si peduaken. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo ka penenda matundu, persembahen si enggo pepulung, ajarindu pe kami gelah me tetap ngasup mere man Tuhan. Buaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, endesken bunga cole merimna, persembahen atendu ngena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo ka penenda matunggu, persembahen si enggo. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ermengkah ate kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, nginget belinna perkuah ateNdu si la erngadi-ngadi. Tuhu-tuhu Kam Dibata si perkeleng, mereken kegeluhen man kami ras ncukupi kai si iperluken kami bas kegeluhen kami. E maka tanda meriah ukur perpulungenNdu, enggo ipersembahkenna sada bagin pemereNdu, Tuhan. Aloken dingen pasu-pasu Kam, gelah banci jadi perkakas guna nerusken dahin-dahin Berita Si Meriah arah gerejaNdu GBKP. Pasu-pasu Kam kerina anak-anakNdu si enggo nehken, si enggo mereken i bas keriahen ukur persembahenna man baNdu. Pasu-pasu Kam pe pendahinna kerina, pasu-pasu Kam kasa kai usaha-usaha si ilakokenna, bage pe khususna anak-anakNdu si nuan-nuan ia, pasu-pasu Kam jumana, sinuan-sinuanna, gelah banci ka ialokenna arah e rejeki si simpar i bas Dibata nari. O Tuhan Dibata, i bas kebaktin Minggu Budaya si pemena enda, tuhu-tuhu kami ertoto mindo gegeh kengasupen man baNdu, o Dibata, gelah tetap kami nggit erlajar kerna si mehuli, erlajar ncakapken si mehuli si ngena ate Tuhan, si erbahanca dungna arah siajar-ajaren kami banci turah perilaku, kebiasan nggeluh si mehuli, sesama kami anak-anakNdu, bage pe sesama kami manusia i tengah-tengah doni enda. Erbage-bage pengajaren si la mehuli genduari enda, sampati Kam kami, gelah KesahNdu si Badia tuhu-tuhu mbungkusi kami, mabai kami ndalani kegeluhen bagi sura-sura Tuhan. I je me dalanna kami banci nehken kekelengen sada ras si debanna. Seh maka e kerina enggo jadi budaya keleng ate si iajarken Yesus Kristus, janah si enggo icidahken Yesus Kristus pe i bas kegeluhenNa, e enggo jadi budaya man kami ngelakoken si mehuli, si ngena iakap Kam. Pasu-pasu Kam pe gerejaNdu, Tuhan, ras situasi bangsa negara kami, bage pe doni enda, si tetap denga, Tuhan, arus metenget ngalaken pandemik COVID-19. Bujur, Tuhan, i bas erbage-bage situasi ntah pe dampak i bas pandemik enda, Kam tetap ngasuhi ras mabai gerejaNdu GBKP jadi sada gereja si tuhu-tuhu banci kami ncidahken keleng ate sada ras si debanna. Pakeken Kam, pasu-pasu Kam tetap gerejaNdu, raduken ras pemerentah kami, pemerentah kabupaten kota, pemerentah provinsi, pemerentah pusat, i japa pe GBKP ringan, banci terus berkoordinasi guna menciptaken kegeluhen si erulina. E maka Tuhan, pasu-pasu Kam tetap gerejaNdu. I japa pe ringan anak-anakNdu, ngawan ni perpulungen GBKP, khususna i Indonesia enda, Tuhan, bage pe kekelengen kami i bas piga-piga negara, khususna Malaysia, si enggo menaken persadan selaku kalak Kristen, kalak Karo, ras teman-teman kami si debanna, banci kami ngenanami perkuah ate Tuhan. E maka pasu-pasu Kam gerejaNdu GBKP, kerina ngawan ni perpulungenndu, serayan-serayanndu, pendeta, pertua, diaken, emeritus, pengurus kategorial, i japa pe Tuhan, sampati Kam, bage pe kerina dahin-dahin si ibatasi paksa enda, tuhu-tuhu kami ngaloken keleng ate Tuhan si la erbatas. Bapa si ni Surga, ertoto secara khusus kami kerna perpulungenndu, serayan-serayanndu i GBKP Kuta Mbelin enda, Klasis Tiga Binanga, raduken perpulungen Pola Tebu. Tuhanlah tetap masu-masu kerina anak-anakndu enda, gelah tetap ia ndalanken kinitekenna, rikutken keleng ate Tuhan, banci ia nggeluh sikeleng-kelengen, sisampat-sampaten, siajar-ajaren i tengah-tengah kuta enda, gelah banci jadi saksi Kristus ras inanamina perkuah ate i bas Dibata nari. Teman-teman kami si erceda ate, erkiteken pinakit, erkiteken kelawesen salah sada anggota keluarga, si erbahanca megogo, ceda ate, i ja pe anak-anakNdu ringan, Tuhan, pegegehi Kam, dingen bereken Kam pengapul. Gelah mejuah-juah kami kerina, ras teridah uga kami tetap erpengarapen man Dibata saja. Pasu-pasu Kam pemerentah kami, presiden kami, raduken ras menteri-menteri. Tuhan, mekuah ateNdu, erbage-bage tantangen pergumulen si ialaken Bapak Presiden Jokowi. Tapi KesahNdu si Badialah tetap nampati ia. Mekuah ateNdu, Tuhan, idah kami keleng kel atena rakyat Indonesia, raduken ras piga-piga menteri si menjadi temanna ndahiken dahin. Tuhan, sampatilah Bapak Presiden kami. Bapa, bagem penembahen kami i bas wari Minggu si badia enda. Aloken Kam kerina jadi persembahen si nggeluh i bas kami nari. E maka kentisik nari ialoken kami pasu-pasu i bas Dibata nari. E naruhken kami mulih, naruhken kami banci nerusken kegeluhen kami sekalak-sekalak, aminna langa gia kami banci ndarat i rumah nari, aminna ibatasi gia pergeraken kami, tapi pasu-pasuNdu e mereken dame sejahtera man kasakai kami anak-anakNdu si setia ersembah man Tuhan. Alemi Kam salah dosa kami, Tuhan. Reh kami man baNdu, i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis, sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina enggo itepa Dibata kegeluhen doni alu mehuli. IpekenanaNa kita i bas orat nggeluh si erkawiten sada ras si debanna. O Tuhan, erpadan aku nggeluh i bas perukuren Kristus, si njaga kiniulin nggeluh si enggo iaturkenNdu. Dibata ngkuhi kita alu kepentaren, guna nuduhken orat nggeluh bagi Ia. Nggit nge kita nggeluh bagi biak Dibata, si ngukurken si mehuli man doni enda. O Tuhan, erpadan aku nggeluh njaga dingen jadi usihen, nuduhken orat nggeluh si mehuli. Kupelimbarui me diringku, gelah reh pentarna aku ncibalken kekelengen nandangi temanku ras tinepandu si deban. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu ras kita rende nomor 307 ayat 1 ibabai song leader ras musik. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kumbal-mbal meratah aku babaNdu, ipesenang-senangNdu geluhku. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu. Tetap malem man baNdu, Kam me Tuhanku, permakanku. Marilah ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu, si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi kerina tinepana. E maka, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.